Chini Bubagrani swnamjak Tipra Mothani leader rok, Bubagra bo niji sawi tongo o kokrokno. Tamni bagwi kha siya wngwi hino tabuk bo. Tabuk bo Bangladeshi rokno o ADC o hapango danani bagwi se chiri khokai tongo. Hei Manik Sarkar, Manik Saha sai tongo. ADC no dokhol khainani hinwi. Dokholni ortho tamo? Dokholni ortho mane no nwng riwi bo nini ADC hapango chwng hapainai. Nwng riyawi bo jur jobordosti khaiba nini hawa hapainai hima kok se klai le. Chini Tiprasa rokno bo wansugwi nai le, norok ki o Bangladeshi rokno chini hano dokhol khaina bagwi chwng rinai? Chini bwsa bwtwi rokni bobisotni kok khe chwng kisa phano wansuk lai liya hai de. Chini Tiprasa rok jara ADC amchaio tongnai rok, ang sai mano, ani kami gana kuno Tiprasani tabuk bo o ha chinino biko nokni hani proman kaisa se kagoj potro porcha phunukla, nwng je nogo tongwi tongo, a nokni kuno proman potro to tong keboni kwrwi. Hoito agi o jara lekha pora khlaijak, kisa nogo chakri rok khlaijak khe bongni tongwi phan mano no porjak. Lapsa swk. Kintu 99% borokni thani no kebni porcha kwrwi takhuk rok bukhuk rok. O porcha kwrwi wngwi tongmani aboni ortho tamo norok kuthuk khe wansugwi naidi. Chwng khe sal phaikha hwnkhe rang income khailaio, bwsa bwtwino hor wngkha hwnkhe mui kothok twlangwi chalaio, thulaio, porilaio, bwsani bagwi, chakrini bagwi netani ukulok ukulok himlaio, aswkno rwngo chwng. Kintu chini bwsa bwtwirokni bobisotni bagwi chwng kisa phano wansuknani somoi kwrwi chini thani. Tangwi tini chwng bwsa bwtwirokni bobisotni kok ma sa hwnkhe, tini chwng Tiprasarok o hani original malik chwng, original malik chwng phano chini thani proman kwrwi chwng je o hani original malik. Kintu je borok rok o hani original malik ya, je o hao nokol malik borok se tini original malik tongsi. Borokni thani khe joto thani kagoj potro ready. Tar mane agami 70 bochor pore jephuru chini bwsa bwtwi rokno sei SDM, DM ni office ni hoite phaiwi tahsildar no twi nini kamio no nini busuk rokno swngpaiano biko norok o hani malik o nok jodi nokni hwnkhe o nokhla norokni no hwnkhe kagoj phunukdi, proman phunukdi o hani ni hwnkhe. Aphuru chini bwsa bwtwi rok, chini busuk rok, aphuru chwng o hao tei tonglak tei 70 bochor pore chwng joto ayang maisingo thang sogwi bainai. Chwng aphuru sakani simi naikhlaiwi chini busuk rokno satokjakma nuk tongbo, mokolni muktwi klai tongbo, chwng phai bokno banchari man ya takhuk rok bukhuk rok. Abono wansukdi hino. Tangwi nijini bagwi simi wansuknai ba? Tangwi chini busuk rokni bagwi, chini bwsa rokni bagwi, o hani bagwi chwng wansukya tongnai ba? A kok rokno bubagra kuthuk khe wansugwino Bharat Sarkar bai chukti khaiwi o hani bwsarokno o hani odhikar rinani wngthung hinwi chukti khlaio takhuk rok bukhuk rok. Tangwi se bujiya wng chini Tiprasa rok tangwi bujiya. Tangwi tini Congress, BJP, CPM ni leader rok bujiya wngna nang. Sekjak kable chwng chini Tipra hani hano sekjak mang, sekjak mang, khochor mang, khochor mang. Tabuk chwng tei usrunani jaga kwrwi kha, chini phikungo dewal nangwi thangkha. Tabuk kha o ADC no se dokhol khaisinai wnglai tongkha. Tabuk bo kha siya. Gari soi sakta twi berai laio. Sei Bangladesh ni borok rokno ADC o khichonna hinwi. Khobordar takhuk rok bukhuk rok kha sibai siri hinwi ang tini o bazar soba chikon sani bising tipan koinani muchung dugo. Kha sibai siri je leader rok Bangladeshi rokno ADC o dana hinai rokno chwng jobab ma rinai. Chini kamio phai jodi vote san pai khe chwng ma swngnai. Norok ki hani odhikar no norok gode gosi, norok ki Roman script no gode gosi, norok ki kendro ni sorkar ni hoite ADC no direct funding rinani hima norok abo gode gosi, gose ya hwnkhe chini kamio norok vote ta sanbai di hinwi chwng ma sanai takhuk rok bukhuk rok. Norok Tiprasa ni hamkrai ni bagwi wansukna rwngya hwnkhe norok chini kamio phaiwi vote ta sanbai di, nokni vote sannani kunu odhikar kwrwi. Karon chwng chini hano bohut kwmajak kha. Chwng tabuk ADC hapang chini kakasong jut sorkar o ADC hapang swnamkha. Aphuru Tiprasa rok thansa tongma bagwino ADC ma rikha takhuk rok bukhuk rok. Tabuk chwng o hani odhikar bo chini Tiprasa rok jodi Bubagrani bisingtwi Tipra Motha khaiwi thansa khe phunuk mankha hwnkhe chwng o habo chini wngnai tei abono kebo narwgwi manliya. Abono kirijak tongbaio. O ha manang tongmani kebengnai rok sabo? Abo chwng rutugwi ma karinai. Takhukrok bukhukrok kha sibai sini ang norokno koinani muchungo. Chini borok rok bwswk je hanang pinang khaijagwi tong, joto manthai sothaio seplejagwi tongo. 2018 ni salni simi MLA giri khaimani college sanmani Khowai Somoni o tabukbo college kaisa punonto rijakya. Choba khai tongo haiphano Tiprasa rokni bagwi o amchaini chini buma bupharokni khoros jate kom wngthung hinwi tangwi Agartala porina nango, college o thangkha hwnkhe no Mohanpur porina nango. Chini amchaio kaisa college khaikhe tamo wngkha ba? Riya. Nono ichha khaino riya. Chini Akhaliya sorano seman mane aswk khe samang, samang, samang tabukbo chwng tabuk building tisai maya. Kintu onek kosto khai tini Akhaliya no chwng 12 school khlaikha. 12 ni porikha ni center khlaikha. Borok kaham bai se kha se ruwaijaklai tongkha. Tangwi Akhaliya no 12 center khlaina nang. Mohanpuro phai porikha ri maya da? No. Chwng khai sob somoi Mohanpur, Katlamara, Panchapati sara chwng banchiliya. Chini yango borok kisa phaikhe tam somosya tongba? Norok khai chini yango phaiwi bank o rang tisanani hwnkhe nong somosya nangjago. Industry o kaisa bank khaimani jut, Mahabharat o judo khaima se kwlaikha o jaga bank tubumani. Tophan tubukha. Sabni bagwi tubu, ang saichung rang dana bagwi de tubu. Joto otro elakani lukurokni bagwi tubu abo. Rang khati bai di. Rang tisana thangkhe buini elaka bangma thango, chwngkhe buini elaka bangma thango. Lama kaham khe agi rogo chwng tamo biyang khai khe yang Panchapati, Katlamara, Brahma Kundu, joto sob samung. Tabuk nai nai de. Chini elaka o bwswk lama kaham kaham khlai tong chwng. O lama bwswk chikon tiya tongmani, bwswk kuar khaijak kha. Norok nugwi manna ble elakani lamano naithok khainani bagwi baithangni rang puisa bai lama kinar kinar porjonto o buphang kairijak. Mo sorkar kairima buphang ya. Mo pocket ni rang bai kaijak buphang. Topha je horo sabujani 18 sa 19 sa khogwi tlang thango. O buphang torwi olo naithok wngkha abo chwng de tonglang na ba? Abo chini bwsa bwtwi rok, chini busuk rok tongwi o elaka no naithothok khainani bagwi, naithothok poribesh swnamnani bagwi tangni simi yapri sema se. Oroni jatri set rok kosok klai tongmai mani, tini naidi, chwng boma hai khe swnamwi tong. Naidi chini industry o market stall bahai khe kakha, amswk bosor tam khaikha. Naidi chini jara Navodaya porinai rok chini jorao Khowai o thangwi ma porio, joto Navodaya porinai ni hwnkhe no. Chwng tabuk Khowai Somoni o mano. Tini Notun Bazar o Ekalavya school building kuchuk kuchuk tang tongo, 50 koti ni project. Joto manwi no chobani bisingtwi mangsa sokbai. Norokni asirbad, norokni chubamung tongkha khe bobishoto thinango chwng teibo samung khainai chini dophani bagwi. Omo hai sorkari sujog subida phainai no, development wngnai no, kintu asol khe chini ha se nango ha. Je ha o chwng nok tang mano, nokhla swnam mano, mui kwtwng thai kwtwng kaini bagwi chini bari swnam mano, chwng rubber kai mano, a ha se nini thani tonglak hwnkhe, a ha se nini thani tonglak hwnkhe, jephuru chini bwsa bwtwi rok, chini busuk rok, DM song bai o jaga nini hwnkhe proman phunuk de, proman phunuk ya hwnkhe nwng oroni kutul di, nwng se Bangladeshi hinjak phuru, nini bwsa bwtwi rok aphuru nono tamo hinwi swlainai, a kokno uansuk di, ang abo se sanani muchungo. Belai kheno uanama singcha chini Tiprasa rok tabukbo bujokbo, bujokbo, sawibo bujinani naiya. Tamo khai chini Tiprasa rok banchinai, abono kisa uansuk bai ja sidi hinwi se ang norokno koinani muchungo. Khe rang, are chwng ki tamo, chwng ki pun tok musuk dengse, naki chwng sobji? Bo election phaikha hwnkhe chwngno paio, Tiprasa rokno 20,000 riwano phaidi chini dolo, 1 lakh riwano phaidi chini dolo, baksa rang puisa lub rok thap thangbaio. Je 1 lakh 2 lakh rang manwi thanai rok, norok ba nini ADC hano nwng phalwi rima se kwlai ble, phalai di tebo. Khub bobisot kaham wngbai no. Chini Tiprasa rok gai tabuk bo khasiya hwnkhe bobishoto teibo birman mannani nangkho, manna tongkho takhurok bukhukrok. Kha sibai sidi, chini bubagra se tini rajbari yakarwi sara Tripura o mai twi chayawi tini bo nongkhorjak, khwna bo nongkhornai, soni bo nongkhornai. Saboni bagwi bini ki rang puisa lub tongo, bini ki jaga obab, bini bebak no tongo. Hai phano o dopha rokno o hani malik swnam phinani muchungjago. Aboni bagwino norokno koinani muchungo. Bubagra bai chongjak chini borom gwnang EM Sir Rabindra Debbarma no chwng taklai teibo margin kaham bai haino 5-6 hajar vote bai chini kaham tei hingkhe wngla margin kaham bai mannai chwng obono proman khaina nangnai kendro sorkar no je BJP, CPM, Congress vote se maliya pho. Tipra Motha aswkhaino vote mankha, Tiprasa rok aswkhaino kha sikha, Bubagra no aswkhaino logi rilaikha je buini kubunni rajniti bodol vote se maliya, Tiprasa rok bongni hano nangsukha hinwi bujina jak khaiwi chwng vote ri rohorna nangthung. Abo se ang norokni thani koiwi ani kisisa norokni thani kok samani.